impactante tormenta de arena cubrió casi que por completo la ciudad de Dubbo en Australia. Las ráfagas de viento llegaron a los 78 kilómetros por hora y aunque la tormenta consiguió una altura promedio de 1,5 kilómetros, algunas partículas de arena alcanzaron una altura de hasta 4,5 kilómetros. Debido a la poca visibilidad que dejó la gigantesca nube de polvo, varios vuelos fueron cancelados. Expertos aseguran que durante los periodos secos son frecuentes las tormentas de arena y las autoridades del estado de Nuevo Gales emitieron una alerta de salud pública por la mala calidad del aire.